Nĩ saa 3:30 wa thanthatũ wa matukũ 22 mwei wa katatũ mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda eũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka easya Ruto na Raila meenda kwĩkĩa andũ moo nthĩnĩ wa nzama ya IEBC, ĩndĩ ti makomishona matethya Akenya. Mũvea wa ũiiti kwĩkĩa mĩvango ya kũthĩnĩkĩa awau aingĩ ala maumĩte kauntinĩ ingĩ kũmantha ũiiti Masakũ. Spika Wetangula kũkũlya aatĩĩi ma Kĩsilamu malũlũmĩlĩĩlye mũuo na ngwatanĩo ĩvindanĩ yĩĩ ya Ramadhan. Na amwe ma ene nthĩ Matũngũlũ kũkũlya ma MCA maumanwe na ngusanĩsyo na ngavana Wavinya. Vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya, ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumbũla wia wake wa ta vena ĩvango ya nzama ya andũ ala manasakũiwe kũthũima maovisa eũ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwenda kwĩkĩa andũ ala mendekethetwe nĩ President Ruto na Raila Odinga. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ wokili Ndegwa Njiru, ũla wakũlya nzama ĩsu ndĩkethĩwe na yĩsilya ta yĩu. Nĩwaendeea kũtũla mũtĩ walany'o mweũ wa kĩsomo kya ĩũlũ wa University Funding Model, aiweta ta ũendee na kwananga kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya na ta waĩlĩte kũvetangwa. Aneena ndeto ii Limuru, kauntinĩ ya Kiambu, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mũtwaano wa Archbishop Ngaruiya. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Aineenea Limuru ĩla yĩ kauntinĩ ya Kiambu, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mũtwaano kya Archbishop Ngaruiya, Kalonzo nĩwaumbũla wia wake wa kana ta vena ĩvango ya nzama ya andũ ala manasakũiwe kũthũima maovisa eũ ma IEBC kwenda kwĩkĩa andũ ma President Ruto na Raila Odinga. Ndeto syake yu ikwatwa mbau nĩ wakili Ndegwa Njiru, ũla wakũlya nzama ĩsu ĩkethĩwe na yĩsilya ta yĩu ona vanini. Mkiona watu wakirukaruka broad base na nini, mjue ni matumbo, na hiyo matumbo haiwezi kuunda nchi. We are waiting at the opportune time. As Wakili Njiru has said, the panel selecting the nine commissioners ambao watapeleka wapatiwe sita pale na wengine watapelekewa. Sasa shida iliyoko, mimi nilikuwa nikisimamia maneno na mjumbe wa Kikuyu, nilikuwa co-chair wa NADCO. Tukasema kuwe na consultation, principle of consultation and concurrence. Nilikuwa nikidhani Raila atakuwa upande wangu throughout. Sasa Raila, nimemwandikia barua, nimuulize mambo gani haya. Hii safari tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hii safari tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hii safari tuko na Mheshimiwa Martha Karua, hii safari tuko na Mheshimiwa Eugene. Na nikimalizia, tumesikia kwamba Ruto na baba huyu Raila, kila mtu amegawa watu wawili wawili wa IEBC. Tunataka kuangalia hii tume ambayo inachagua hawa wa commissioners. Hatujawatuma huko mwende mkachagulie Kasongo na Raila timu ya uchaguzi. Tumewatuma huko mwende mkachagulie nchi ya Kenya a credible IEBC. Nimesikia wameanza kugawana, wawili wako, wawili wako, mmoja wangu, mmoja wako. That is not what we have told you to go and do. Nĩwasyoka ĩngĩ enda silikalĩ yĩatĩĩe mĩao ĩtina wa koti wa makoani ala matũngwa iko kũkwatĩlĩla kana ngwatanĩo ya Azimio nĩmo aingĩ mbungenĩ ya katĩ. Ile ingine, ile High Court na ile hapo katikati Court of Appeal wametoa jana uamuzi wa ajabu. Wakasema hawataondolea mbali uamuzi wa jaji wa mahakama aliyesema kwamba Azimio la Umoja One Kenya, ambayo ilikuwa kama hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, tukiongozwa na Raila Odinga na Martha, wao ndio waliibuka washindi kwa kuwa na wabunge wengi. Na wakajaribu kina Weta, spika, na Kenya Kwanza, wakaenda kukata rufani. Na katika kukata rufani, jana uamuzi ukatolewa ukasema bado ni yale, hatuwezi kugeuza mambo hayo. Sasa hiyo ikifanyika, ndugu yetu wa Limuru na Kenya wenzangu, uamuzi ndio huo. Na sasa kule kumefanyika mengine, makubaliano mengine kinyume na uamuzi huo. Hiyo mimi kwa maoni yangu, Mwenyezi Mungu ndiye ataamua sasa. O kavindanĩ kau nĩwaendee ũlũla mũtĩ vanene walany'o mweũ wa kĩsomo kya ĩũlũ wenda University Funding Model, aiweta yu ta ũendee na kwananga kĩsomo va Kenya na ta waĩlĩte ũvetangwa na mĩtũkĩ. Wazazi hapa ambao watoto wao wamehitimu kwenda chuo kikuu, lakini hawezi kuafford karo. Hata mahakama tena ikasema hiyo uamuzi wa kusema new funding model, ikasema yenyewe ni unconstitutional, ni kinyume cha katiba. Bado kuna, kwa hivyo naona waziri anahusika zaye, tutaenda kufanya rufani, kupata rufani. Kenya iko katika mahali ambapo hakuna ambaye anajua tumetoka wapi ama tunaelekea wapi, wale ambao wako uongozini. Lakini sisi kwa upinzani, na ndio sisi tukasema sisi, we are the people's loyal opposition, now forming a people's loyal coalition. Na kwa hivyo, muwe tu macho, na mkisikia matamshi yetu, mtuombee sana. Joseph Gĩthengi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, kumana na wongeleku wa ene nthĩ ala meũtambũka kuma makauntinĩ mũtũi ta Kitui, Makueni na Kajiado na kũka masivitalĩnĩ ma kaunti ya Masakũ kũmantha ũiiti. Yu silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvea wa ũiiti nĩyĩkĩie mĩvango ya kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti mainaũngama kumana na wongeleku ũsu wa ene nthĩ. Kwĩanana na minista mũveanĩ wa ũiiti Justus Kasivu, nĩ kana yu nĩmaendee na kũvingũa na kwaĩlya masivitalĩ ala angĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya andũ mainũsũanĩa sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5, vala awau aingĩ methĩĩtwe maivika maumĩte kaunti isu mũtũi. Daniel Mongela na maũvoo. Minista wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Justus Kasivu, nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ ya Masakũ nĩyaĩlĩtye ũiiti kumana na wingĩ wa awau ala mekũkwata ũiiti kuma kauntinĩ mũtũi sya Makueni, Kitui na Kajiado. Nĩ kana tũ address kana tũ cope na thĩna ũsu, Her Excellency nũtwĩie kana immediately nĩtũ operationalize kana nĩtũ activate ila ward ũnaakie o kwa mĩtũkĩ, na ward imwe nĩ katika sipitalĩ wa Katangi, sipitalĩ wa Kĩtambasye, sipitalĩ wa Mũkunĩke, sipitalĩ wa Ndundunĩ, sipitalĩ wa Masinga Level 4, sipitalĩ wa Kĩkũnuanĩ na Katũlanĩ. Kwoou masipitalĩ aya, mawodi asu already nĩtũ activate iye, na nĩtũkũtwaa awau amwe maitũ kũu masipitalĩnĩ asu, na kĩu nĩkĩtũtetheeisye nũndũ nĩtwonie capacity kaitũ ka itanda iyongeleka kuma 713 kũvikĩa twĩna itanda yuyu 776. Nĩtũkekosa ũsoa wa ũla tũkwona mate asitĩĩe mũno, kana ala ma improve masipitalĩnĩ maitũ, nĩtũkeũma release na tũimaelesya kana nĩmaendee na kũkwata ũiiti katika facilities ila syĩ o kũu kwoo mĩsyĩnĩ. Kasivu easya kĩla kĩtumĩte awau kuma kauntinĩ mũtũi ala meũmantha ũiiti kauntinĩ ya Makueni nĩ kwĩthĩwa nthĩnĩ wa kaunti ii mũtũi matakĩtalĩ me mũkomonĩ. No kavaa nĩ kana nĩmũtavye kana nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa kũkwata awau aingĩ mayũka katika facility sitũ sya level 4 na level 5 vaa Masakũ County. Na itumi imwe sya kwĩthwa na awau aingĩ mayũka nĩ mwĩsĩ kana ĩvinda yĩĩ ya mbua nĩkwĩthwaa na mawau. Twĩna also thĩna wa kwĩthwa Kitui na Makueni, maofisaa moo, clinical officers, me strike, na awau ma kuma counties isu ilĩ ila nĩ atũi maitũ nĩmakekũka kũũ masipitalĩnĩ maitũ, na tũkĩthwa na awau aingĩ ala me stretch facilities sitũ. Kajiado namo nurses syoo nĩasya nĩmwĩsĩ kana me strike, kwoou kũi ũiiti ũendee ku Kajiado, na nũndũ no atũi maitũ namo meũka kũũ masipitalĩnĩ aa maitũ. Ĩngĩ Kasivu easya ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nũtavĩtye mũvĩa ũũ ũvingũe sivitalĩ wa Masii Level 4 na Syokimau Level 4 nĩ kenda kũnengane amwe ma awau ala mate asitĩĩe kuma sivitalĩnĩ wa Level 5 kũthi isu sya Level 4. Ayasya o na kũtw'ĩka mũtalatala wa SHA wĩ na mathĩna, mũvĩa wa ũiiti nĩwĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu kwa mwene nthĩ. Ngavana Wavinya Ndeti nũtwĩie kwa mĩtũkĩ nĩtũvingũe sipitalĩ wa Masii Level 4 na sipitalĩ wa Syokimau Level 4 nĩ kana tũtonye kwĩthwa tũtonya kũ offload numbers ila syĩ vaa Level 5 awau amwe makethwa matonya kũthi kũu. Kwoou, tũendeea na ũmũhakikisha kana ithyĩ vaa Masaku County twĩ committed kũendeea na kũnengane ũiiti kwa awau maitũ onthe, na tũvikĩe kwĩthwa tũkyũmĩanĩsya ĩvindanĩ yĩĩ. Thĩna ũla ũngĩ twĩ naw'o nĩ kwĩthwa kana SHA nĩtũendee na kũiita awau na nĩtũkũmaiita kwĩsĩla SHA, na twamina kũclaim na SHA, twĩ na thĩna no kwĩthwa SHA maikee kũtũĩva ithyĩ masivitalĩ, nĩ kana tũkethwa no tũtonya kũkwata mbesa sya kũũa ndawa, sya kũũa malĩu aa tũnengaa awau maitũ, na syĩndũ ila ingĩ siũnindĩka vaa sivitalĩ. Lakini o ũu wĩ o vo, commitment yitũ nĩ kana nĩtũendeea na ũnenga awau maitũ ũiiti ũla waĩlĩte vaa Masaku County. Kelvin Mwasya, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu weethĩwa ũkĩetewa nĩwe Kelvin Mwasya, ĩndĩ ti Daniel Mwongela ũndũ twĩ tũnaweta. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ nĩmenda amemba ma mbunge ya kaũndi ya Masakũ kwĩvetana na ngusanĩsyo katĩ woo na ũthũkũmi wa kaũndi ya Masakũ. Kĩla maleana nakyo nĩ yĩsilya ya kũmũng'uthĩla ovisinĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Maiweta nĩ ĩtambya yĩte na mĩsingi na kya vata nĩ kũsukuma maũndũ ma maendeeo vate kũũmĩsya mwene nthĩ na kũnenga ũtongoi ũla wĩvo ĩvinda yĩanu ya kũthũkũma. Boni Mũtisya na maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana ĩsilya ya kwenda ũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ ngavana wa kaũndi ya Masakũ no ũndũ ũmwe na kũtũnga kaũndi ĩno ya Masakũ na ĩtina, na kya vata nĩ amemba ma mbunge ya kaũndi ya Masakũ kũkwatĩanĩa na ngavana kwaĩlya ũthũkũmi, kwĩthĩwa amemba aya no mathũngũlũlaa maovisa kĩvathũkany'o ma ũthũkũmi kaũndinĩ ĩno. Kwa masyĩtwa nĩtawa Peter Nzioka, mwĩkali wa Matũngũlũ sub-county. Nĩ wa vaa Tala ward. Kuhusu kisa kĩĩ kĩendee kya ma MCA ala tasakũie kwa kwĩyumya na tamasakũanĩsya na ngavana witũ Wavinya wa Ndeti, me na mũvango wa kwenda kũmumya kĩvĩlanĩ. Tĩasyalĩ kwa ndaĩa, na nũndũ no mwene o kĩla kĩthĩiwe Merũ matukũ maingĩvĩte ũu, weethĩa andũ ma Merũ maithũkũma, na weethĩa ũtongoi nĩwathũka. Kĩla twenda ũmũtavya nĩ kana nũthũku pyũ, na yu kĩndũ kĩĩ mwakĩete Masakũ yitũ yĩtha yaanangĩka. Thũkũmai na ngavana, nũndũ syĩndũ ii ivĩtũkĩthaw'a mbunge. Etha nĩ ta MYS ĩsu, kĩla kĩndũ kyonthe kĩnavĩtũkĩthiw'e mbunge. Na mwamũnenga wĩyathi ai akathũkũme andũ ma Masakũ. Mwamũnenga nĩ kana yĩla ĩneetawa Gen Z amanye ũndũ ũtonya ũi-accommodate, nũndũ ĩ sya kũũ kwitũ, na kũũ kwĩ Gen Z sya kũũ kwitũ. W'o ũla wavĩtũkĩthisye kũyũ nũũ? Ninyw'ĩ mwamavĩtũkĩthisye kũyũ. W'o ũla mũkwasya mawaziri onthe mwamina na akũyũ, mwenda mawaziri ala angĩ onthe-ĩ, ma MCA eka mũkenga andũ ma Masakũ-ĩ. W'o ũla wavĩtũkĩthisye ala mavetĩaa mawaziri aa ma mama naaũ? Nĩ ma MCA. Kwoou kethwa kaũndi ya Masakũ yĩ na thĩna, thĩna ti mama, thĩna nĩ ma MCA. Angĩ nĩmendaa ngwatanĩo ĩno ĩtũmĩke kwa ũndũ wa ĩvinda yũkĩte, na mũno kwaĩlya ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi kĩvathũkany'o yĩvo ĩlembeta ya Ũkamba vate kwĩkĩa mĩvaka ya ũtongoi kana ũthũkũmi. Lilyai ũnĩ wa Masakũ, mũikalilye vaa atĩĩ, na ĩndĩ mwene mwana witũ Kalonzo vala ũvikie. Kalonzo e vandũ vala vatathũkĩĩka yu. Lilyai wĩse ĩthĩa nĩ mwaeka ũmũvũĩa asikalĩ, nũndũ Kalonzo ii ngavana ii wĩ nasyo itatũ nĩikwete, na ikwete nĩ sya Wiper. Kwoou lilyai tũikeke mistake, twambĩĩe ũtũnga kaũ mũsyĩ. Na inyw'ĩ ma Wiper, etha ngavana Wavinya nĩwakwatanie na angĩ ma Chap Chap na ala angĩ, na ta inya wenyu amwosany'a inyw'onthe na alea ũvatha amwe, lilyai ũnyinya ũla wĩ na Wavinya. Ngavana Wavinya, mwathũkũmai nesa. Ĩthĩwai na ngwatanĩo ĩla mwĩ nayo matukũ asu. Nĩĩw'a mwĩasya nĩ kawĩra tũ nenyu. Kĩla tũtonya ũmũtavya, ekanai nakyu, na mũekanĩa yĩsilya yĩu ya kawĩra tũ, nũndũ kĩla mwĩka, mwĩka syana syenyu. O na etha syana syenyu nĩmũkwete, mwĩka syana sya ndiwa, na sya ngya, na sya andũ angĩ ile ũkwata maendeeo. Twonie MCA o ũmwe ndemũweta ĩsyĩtwa. Nĩenda ũkũlya atĩĩ, MCA wa nakũũ Mavoko, nĩũkũlya atĩĩ, yaani MCA ũikĩa Ngai, wakatalany'a masyĩtwa ma ma MCA onthe ma Masakũ yonthe na athũku. Kwoou Masakũ yonthe kaũndi, aĩ MCA no ũmwe ũla mũseo. Ningĩ mawĩta kana ĩtina wa ũthũkũmi wa ngavana wa kaũndi ya Masakũ na silikalĩ ĩno, mwene nthĩ nĩwe ũkasisya kũla ũthũkũmi ũthũkũmĩtwe nesa na kũla ũtaĩlĩte. Ateo yu nĩ ĩvinda yĩla mwene nthĩ waĩlĩte ũthũkũmwa vate na ngusanĩsyo kana ithokoo. Tafadhali, vatialĩte o myaka o mĩnini. Ithyĩ ene, ithyĩ ene, ithyĩ tũkoka kwasya, ĩ, kĩĩ nĩ mama wĩkĩte, kana kĩya kĩngĩ ndekĩte. Kwoou nithyĩ tĩkembwa na ũsũngĩo. Ti inyw'ĩ, wĩa wenyu kũi vaa mbungenĩ, mũthi mwĩkale nthĩ, mũneenany'e ũvoo wa ũndũ wĩa ũthũkũmwa. Ti kwasya kũete ũvoo wa impeachment. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu. Ĩsu twaimĩlea vyũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Na ĩmbwa ĩtĩũvoya tĩlika maunĩ, ndĩtĩvoyaa, na tĩvoya vyũ no vyũ. Mwa tafadhali, mũikatũete kĩsilani Masakũ. Mwĩsiĩsw'a saa syonthe, andũ ma Melũ ĩw'a manaĩ na thĩna, yu nĩndĩ mwĩsie ĩthĩa mwende kuimpeach mama. Hiyo inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwoou tĩenda kwasya atĩĩ, kuma yuyu, myaka ĩsu ĩtialĩte ĩlĩ, nengai kĩveti kĩ peace. Ona tĩinamba ũmina myaka 5. Mũi ũndũ mũelekany'a development sya myaka 2 na myaka 10 ĩla ĩthũkũmiwe ĩ Mũtũa. Nengai kĩveti kĩĩ ĩvinda, na mũikĩnenga mumo na mũuo wa kũthũkũma. Nũndũ ti kĩla ndatĩka kũilyĩ, kũilyĩ, kũilyĩ. Ona enyu, wĩa wenyu nĩ kũ oversight. Lilyai etha ve project ũtakũnĩte, mũkooka ũtũtavya, naitũ tĩkamaka wĩa, twasye, ĩĩ, vaa ngavana eka, na vaa alea kwĩka, lakini ti saa sya kũmaka yu, nĩ saa sya ũthũkũma. Ma MCA, syokai vaaya nthĩ, vala mwasakũiwe nĩ ene nthĩ, mũkalilye maendeeo kĩsionĩ kyaku kĩkĩtwe maendeeo ata? Ketha kĩĩkĩtwe maendeeo, no inyw'ĩ mũvĩtũkĩthasya ĩ mbanjeti. Thĩna no inyw'ĩ, ti mama. Wĩa wa mama nĩ kũsaini mbanjeti ĩla mũvĩtũkĩthĩtye. Mayongela kana ethĩwa ngusanĩsyo ithi nikũendeea, ũkũno mũnene wĩthĩwa kwa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Twonie ka video keũ circulate nthĩnĩ wa mitandao, kana oseiwe nthĩnĩ wa county assembly. Yu nĩenda ũmũkũlya atĩĩ ma MCA, yĩla mũvĩtũkĩthya syĩndũ, kaĩ neew'aa wasya wa MCA mũndũ mũka ayasya atĩĩ, nĩtwanewa 50, na twĩsyokea 50 ĩngĩ. Yo twamũtũmĩie kĩu, kĩu kyo mũthing'ĩĩsye mama kakonanĩ. Mũikambĩĩe ĩka syĩndũ ila itaĩlĩte. No tene, wĩa ũla wakũnĩawa Mũtũa nĩ ma MCA ala maĩ vo, makokĩla mayenda ũmũimpeach, makanengwa mbesa, taanĩsyai na kĩndũ kyu. Nĩ tene. Na nĩmavulilwe, ĩla Mũtũa wookie mavulilwe, na wesa ĩthĩa nĩmavetangwa ivĩlanĩ ila makwatĩĩe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũkwatanĩthya wa ngwatanĩo ĩmwe ya ene nthĩ ala mekalaa na tũlinyũ twa HIV Masakũ, Isaac Lonzi, nĩwakũlya andũ ala mekalaa na ũwau ũũ maikethukĩĩsye nzeke ila siũnyaĩĩkw'a kana kwĩna ũnyivu wa ndawa sya ARVs. Eweta kana kwĩna ndawa itonya kũmatw'ĩĩka vandũ va ilungu ya myei 6 meteletwe ũtwi wa nthĩ ya America kũkonĩa ũtethyo ũla manenganae ungu wa walanĩo wa USAID. Daniel Mwongela na maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Isaac Lonzi nĩweetĩsye kana o na kũtw'ĩka silikalĩ ya nthĩ ya America nĩwetete kana nĩtonya ũveta ũtethyo ũla ĩnanenganae kwa nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma ũiiti, yu ve na ndawa sya kwĩana. Ndakũlya ene nthĩ ala mekalaa na HIV maikethĩwe mayĩmakĩa na kũema ũvika masivitalĩnĩ. Nĩ kũelesya andũ nĩ kana maeke kwĩthĩwa na wia ũla me naw'o nũndũ wa kwĩthĩwa currently twĩna stock ya ndawa sya HIV kũka ũvika sya myei 6, kwoou andũ mayaĩlĩte kwĩthwa me na wia. Kĩla kyaolekile mũno nthĩ kuma Trump a withdraw mĩsaata nĩ andũ ala mathũkũmanaa na USAID, andũ ala tũmetaa menda mothers, lakini aingĩ nĩmasyokie kũu kwitũ Masakũ. Menda mothers nĩmasyokie na no meteelete result ya Trump ũndũ ũkwĩsa kumĩla naw'o. Kũka ũvikĩa ũmũnthĩ, mwei wa kana, Trump nĩwe wĩtangaasa kĩndũ kĩla wĩ withdraw. Ũndũ wĩ vo nĩwenda silikalĩ ya nthĩ ya Kenya na mũno ila sya kaũnti syĩvange na kwĩyũmbany'a na ndawa ila itetheeasya andũ ala mekalaa na HIV nĩ kenda kũĩkĩĩthya mainanyamaa ethĩwa silikalĩ ya nthĩ ya America nĩkũveta ũtethyo wayo. Nũndũ wa kwĩthĩwa yu kĩndũ kĩla kya vata mũno na tĩkũlya mũno vyũ nĩ ndawa sya ARVs ila nĩ cost, ikatw'ĩka yu mũndũ aũwe syĩ mbesa mbingĩ. Na tĩkũlya silikalĩ nayo, mũno mũno silikalĩ ĩla ya national, ĩkĩthĩwa na mũvango wa kũseũvya ona enda nĩ ndawa sya generics, nũndũ ũu nĩw'o ũtonya ũtethya nthĩ yitũ. Twĩ na ndawa sitũ ila sya generics, nũndũ nosyo tũtũmĩaa, wĩsa kwĩthĩa ti vandũ vaseo. Nĩtũũsyoka tĩkũlye silikalĩ sya kaũnti nasyo syambĩĩe kwĩ prepare nũndũ wona tũlivĩte on a tight rope nũndũ wa kwĩthĩwa global politics saa isu sya America, nũndũ wa kũndipendi mũno nthĩnĩ wa mĩsaada, twĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno. Wasisya ona mbesa isu nasyo inenganawa sya USAID, mũno mũno ila sya PEPFAR. PEPFAR nĩ ila syĩthĩawa syĩ sya presidential, syũkaa na ũyĩsa ĩthĩa nũndũ wa corruption ĩla yĩ nthĩ yitũ ya Kenya, ũyĩsa ĩthĩa mbingĩ syalika o mavũthinĩ mataĩlĩte. Ithyĩ mũno andũ ala twĩkalaa na HIV, na mũno mũno andũ ala meũlika nthĩnĩ ya system sya kũtũmĩa mandawa, nĩmo mena mathĩna maingĩ mũno. Nũndũ andũ ala akũũ taitũ na andũ ala teyumĩlilye na tathi public, ithyĩ tũti na thĩna, ona ndawa ikathela, no tĩyĩũĩe ndawa, lakini thĩna witũ nĩ andũ ala ma mũika na ala mekũlika nthĩnĩ ya system. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla waendeea na ũthingala kana ve na vata wa ene nthĩ kũmanya ũndũ wa kwĩkala na andũ ala mekalaa na HIV na kũmavathũla. Nĩkũlya mũno mũno andũ ala mũndũ ũtendeeawa esĩ maũndũ aekena na mũvũa wa ndeto. Twĩ na andũ aingĩ ala me kũũ ĩũlũ, me kũũ nza, ala ma createaa stigma. Na mũno mũno stigma nthĩnĩ wa HIV nĩ dangerous. Mayasya andũ ma ũkimwi nĩmekũthela. Mala maingĩ tũi na kĩndũ twĩtaa ũkimwi nũndũ taasya andũ ala mekalaa na virusi, nũndũ mũndũ ndekala na ũkimwi. Tĩkũlya andũ mevetangane na ndeto isu, nũndũ silikalĩ yĩ vo, ndawa no iendee na ũnenganwe, na twĩ na wĩkwatyo wa kũmanya kana silikalĩ yitũ nĩkwosa ĩtambya yĩla yaĩlĩte nĩ kana mũvango ũyũ wa ndawa wĩse ĩthĩa ndũnatilĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya na nĩnaũthokya ĩkundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ yĩ mũamba na amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmatambũa kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni masukulunĩ ma sekondalĩ nzikaĩonĩ sya kũmataa amanyĩw'a ĩũlũ wa maũndũ kauta yĩvo mĩkalĩle, masomo na ũtũmĩi wa ndawa sya kũlevya. Director na memba nzamanĩ ya KEMRI Damaris Maweu na angĩ ala eatanĩte namo nĩmathuthya asyai ala mathamĩte kumana na waki wa silanga wa Thwake mathamĩĩsye syana syoo sukulunĩ ila syĩ vakuvĩ. Katĩ wa masukulu ala maunĩkaa na mũvango ũũ nĩ vamwe na Katithi Secondary, Mavindini Boys na Kitumbai Secondary ala me vakuvĩ na silanga wa Thwake. Caleb Kyalo na maũvoo. Amanyĩw'a kuma imanyĩsyo kauta sya ĩũlũ vaa Kenya ta Kenyatta University, Kiriri Women University, Embu University, KCA, Nairobi University katĩ wa imanyĩsyo ingĩ nĩmethĩwa na yanya ya kũvulana na amanyĩw'a kuma sukulu sya mũsingi sya Katithi, Mavindini Boys na Kitumbai ila syĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni vakuvĩ na mũradi mũnene wa Thwake, nzikaĩonĩ sya kũtaana na kũthuthany'a ĩũlũ wa kĩsomo nthĩnĩ wa mũvango ũũ ũla wũmbanĩtw'e nĩ ikundi ya Ukambani Network vamwe UVN, matongoew'e nĩ Doctor Damaris Maweu wa KEMRI. Ĩngĩ nĩmanyaĩĩsya sanitary pads kwa amanyĩw'a ma eĩtu, kũu amanyĩw'a makĩthuthw'a ĩũlũ wa kwĩvathana na ndawa sya kũmila. We have come here to mentor our young people and courtesy of UNV. Tunashukuru sana UNV kwa sababu ametusaidia sana. We are giving back to the society. Nĩtwethĩaa kana students nĩ anini mũno, na kĩtumi kya mo kwĩthĩa me anini twamanya kana kĩtumi kĩmwe nĩ Thwake Dam project ĩla ĩendete, ĩla nĩyatumisye syana mbingĩ sithama sukulu ii syaĩ sukulu ingĩ different. Lakini yu ũmũnthĩ nĩtwooka kũneena na students ala mekw'o moso, twĩlĩtu twitũ tũla twoka tũneena natw'o nĩ kana tũtone kũthi campuses. Tunaweza furahia sana kuona wamefikia kwenye tumefikia. Si eti sisi tume make it in life, but we want them to be like us. Nũndũ wa ũka kũno, kwĩsya ũndũ twendeere kũno, twa react namo, twamatavya mavata maitũ, twamatavya mathĩna maitũ, ala kũu matũkũmbĩlĩte. Kĩndũ kya mbee nĩ kana kũu kwitũ sukulu, kĩndũ kya mbee nĩ sitima kwa kũu. Twĩna sitima, ũndũ ũtonya kwĩthaa no tũsome preps kana tũkatwĩka boarder. O na wĩ o vo, nĩtwaĩkĩĩthya kana mũradi wa silanga wa Thwake ũnaĩ ũkũno mũnene kwa masukulu ala me isionĩ ii na ala manatiwe me na ũtalo mũnini wa amanyĩw'a kumana na kũthamw'a kwa ene nthĩ kuma isionĩ ii kenda kũnenga mwanya mũradi mũnene wa silanga wa Thwake. Doctor Damaris Maweu nĩwenda ndongoi sya kĩsomo na ndongoi vaa Makueni kũthiana ũndũ wa kwongela amanyĩw'a nthĩnĩ wa masukulu aa kuma masukulunĩ ala me na wingĩ wa syana, akĩweta kana me na myako na facility nzeo, ateo amanyĩw'a nĩ anini. Nĩkwĩthĩwa ĩla manokie maĩvwa, asyai unfortunately nĩmanokie mathamya syana vava, wesa kwĩthĩa sukulu ĩno, it was a sudden situation. Population ya syana vava only 60, from form 2, form 3, form 4. That's history. So nĩngũthuthya leadership ya Makueni yũke ĩmobilize the area ĩno ya vava Mavindini ward. Nĩkwĩthĩwa sukulu ĩno yĩna syana na yĩna very nice infrastructure, very good facilities, very big one, very spacious. So tafadhali leadership ya Makueni nĩmũthuthya mũke mwĩkale ĩmwe with all other stakeholders. We value education. Na ithyĩ ta UNV, we will continue mentoring, sponsoring kids from this area for their future is very bright. Mũvango ũũ wĩna sukulu ta Katithi Secondary, Kĩtumbai Secondary na Mavindini Boys. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, Bishop wa Diocese ya Kitui Gideon Mũnini Nzoka nĩwavũthĩĩsya ĩtambya ya makanisa ungu wa mwavuli wa ACK kũya Kitui Rural ya kũseũvya diocese yoo, ayasya kana ĩtambya yĩĩ yaĩlĩte na yĩ ũtee na myamũlo ya kativa ka makanisa. Nĩwaelesya kana mawalyũku amwe maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩveethĩwa na mĩtalatala ya kũete ũũmwe na ngwatanĩo kanisanĩ. Aneena ndeto ii ũmbanonĩ wa kanisa taoninĩ wa Kitui, vala atongoi ma kanisa meũmbanĩte kũvanga ũndũ maũndũ mekwĩthĩwa mayĩendeew'a kanisanĩ kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ. Aikũlya kativa ka kanisa kanewe ndaĩa yĩla mawalyũku meũtwaĩĩw'a. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. All our members. Ĩtina wa ngusanĩsyo katĩ wa makanisa ma ACK Diocese ya Kitui na mũno ala me kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural wa kwenda matilanyw'e nĩ kana maseũvye diocese yoo nzaũ, Bishop wa Diocese ya Kitui Gideon Mũneeni Nzoka nĩwaweta kana ũsu nĩ ũndũ ũtatonyeka kwa oyu, nũndũ ndwaatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya katiba ka kanisa wa ACK. Ĩndĩ ĩvinda ĩthelu nĩtwĩthĩĩtwe na andũ meũthi maineena ĩũlũ wa kũseũvya diocese ĩkwĩtwa Kitui Rural Diocese. Mũsimamo witũ nĩ kana maĩle kũatĩĩa walany'o ũla waĩlĩte wa kĩkatiba wa kanisa wa Kĩangilikana. Twĩ na kyeva nũndũ makasisi amwe na athaithi amwe mavinda mavĩtũku nĩmaendee mainengane statement kana kuma diocese ya Kitui nĩveũseũvw'a diocese ĩngĩ ĩkwĩtwa Kitui Rural. Mũneeni aneena ũu kavindanĩ kala meethĩwa na ũmbano kanisanĩ ũsu wa kũvangĩa maũndũ ma kĩũthũkũmi wa kanisa ũsu, vala wenda mĩtalatala ya kanisa ũũ yatĩĩwe kwĩanana na katiba. Twenda kũneena na ũlũmu kana diocese ya Kitui ĩthũkũmaa ĩatĩĩe mwolooto ũla wĩ nthĩnĩ wa katiba ya kanisa, na nĩyo ĩno ĩ vaa. Bishop Nzoka aiweta kana mĩtalatala ya kanisa ũũ yaatĩĩwa mawalyũku makeekwa ĩvyũvĩ ya kũmũsukumĩa no kana etĩkĩle kũtilany'wa kwa diocese ya Kitui Rural. Wakyumwa mũvĩtu ĩla ũnendete ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe ũla wĩ ku Kitui Rural, aisiĩĩwa nĩ athaithi kũtonyelela kanisanĩ ũsu vandũ va masaa kauta, na kĩĩ kyamũsukumĩa kũthi kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩũsyanĩ, o tondũ ũkũelesya. Na yu nyie naendete visit yakwa ya pastoral visit ya mwaka ũũ kanisanĩ ũsu. Na nyie ngyaendete na kĩthokoo. Na ĩla navikie ngĩtinĩ, naũngamie vau ngĩtinĩ, neethĩa ngĩti nĩ kyaũ? Nĩ mbinge. Lakini yu nasiĩĩwa vau, nekalile kuma saa 4 na ndatĩka 20 kũvika saa 8 na ndatĩka 30. Na ona mbua ĩkyua yauaa vu, ve andũ ma ĩ nzĩnĩ, ve andũ ma ĩ nza. Ala ma ĩ nzĩnĩ nĩmo maneenie nakwa baadaye, lakini weethĩa kĩla kyeendee vaa nĩ kĩndũ kĩte kĩseo, na nĩnaandĩkie OB Kĩũsyanĩ Police Station. Ũmbano ũũ na ũla watũiwe kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩ wa kũvangĩa ũthũkũmi wa kanisa ũũ vandũ va myaka ĩlĩ yũkĩte, vala maneenesya maũndũ ma kũtetheesya mwene nthĩ na syĩndũ sya vata ta kĩsomo, ũiiti na kĩw'ũ. Ĩngĩ athaithi nĩmendekee ĩvinda yonthe makwenda kwĩka mawalyũku ungu wa kanisa ũũ wa ACK maatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kĩ-katiba. Ndilivota Viningwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakwatĩanĩa na aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũya Bungoma nthĩnĩ wa ũmbano wa iftar ũla watwaiwe sukulunĩ ũmwe wa Kĩsilamu mũtaanĩ wa Mujini ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kanduyi. Ũmbano ũũ na ũla watwaiwe ĩvindanĩ ya mwei mũtheu wa Ramadhana nĩwakomanie aatĩĩi aingĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, vala Spika Wetangula wakũlya Asilamu malũlũmĩlĩĩlye mũĩkĩĩo woo na kũthingĩlĩĩla ngwatanĩo ya mũndũ na mwana-a-inyia, ũũmwe na mũuo katĩkatĩ woo. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũthũkũma kwa vamwe ta mbaĩ nĩ kana maendeeo moneke kũu Bungoma. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea kauntinĩ ya Bungoma kavindanĩ kala ĩkwatĩanĩte na aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kũĩsanĩa namo lĩu wa iftar, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwamakũlya Aislamu kũlilikana kũvoya nthĩ ya Kenya kavindanĩ kaa maendee na kũvinga na kũvoya mwainĩ mũtheu wa Ramadhan. Mama zetu, watoto wetu, kwa iftari ya leo. Ni kuwashukuru sana jamii ya Waislamu. Ni kuwaomba kama jamii ya Waislamu, na muunge serikali mkono ili nikisema mambo yetu inakuwa rahisi. Kwa hivyo leo nataka kuwashukuru kutoka mbalimbali kuja hapa kwa hii iftari. Wetangula nĩwamakũlya kũvoya nthĩ ya Kenya vamwe na atongoi onthe nĩ kana mũuo na ngwatanĩo ĩvikĩĩe kũkwatĩkana kyelelo kĩnene, na kwĩkĩĩthya kana atongoi nĩmakwatĩanĩa ũndũ vaĩlĩte na kũmathũkũma ene nthĩ. Na nawaombea tuwe na iftari mzuri, tukimaliza turudi nyumbani kwa usalama. Mimi kama kiongozi wenu sijui kupagua. Kwa hivyo nataka kama muna mabadiliko ya uongozi, mtujulishe. Tuone hierarchy yenu, tuna deal na nani. Lakini katika Waislamu wa Bungoma. O na wĩ o vo, ndongoi ila siatĩanĩte na Wetangula nĩsyathingĩlĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo na ũmwe kwĩ ene nthĩ onthe vate kũsiĩsya mĩrengo ya kĩsiasa kana ndĩni. Ya kwanza kabisa ni kuwashukuru nyinyi kwa kuweza kutoa mwaliko kwa spika wetu wa bunge letu la kitaifa, ambaye ni mtoto wa nyumbani, kumwalika kuja kukanyaga hapa. Nataka kuwashukuru sana nyinyi kuwa hapa, hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika zile kamati zote ambazo tunatengeneza, tunahakikisha kwamba lazima kuwe na Muislamu hapo, na tutaendelea hivyo, tuhakikisha kwamba tunapata elimu, sio tu ya kidini peke yake, lakini pia ile elimu, ile ambayo inaweza kutusaidia sisi tupate kazi. Mimi naamini leo kwa sababu ya imani yao, kufunga kwao, yale ambayo wameomba kama wakina mama, mambo ya machine ya kuangua mayai, mimi najua dawa yao wanapata leo. Wakina Arafat, hawa vijana wametembea na sisi kwa chama cha Ford Kenya. Kwa uwezo wa Musa, Daktari Papa wa Roma anaenda kuwapatia suluhisho lenu leo hapa hapa. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Nĩ saa 4 na ndatĩka 5, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo waetewa nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.